Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Sabe-sabe saleuem peumulia lôn keu droeneuh mandum aneuk bansa lôn, bansa Aceh bansigom donya, khusus jih di Aceh maupun di perantauan. Nyoe video lôn nyoe untuk melanjutkan video-video nyang ka lheueh, bahwa nyang peureulée geutanyoe kritik, nyang peureulée geutanyoe soroti, nyang peureulée geutanyoe cok tindakan adalah menyangkut deungon PLT nyang sampai uroe nyoe mantong bereuforia, meuseunang-seunang lagée hana sapeue-sapeue lé jiteumakot teuhadap peue mantong isu dan geurakan-geurakan nyang ingin talenserkan jih, seakan-akan jih ka luar biasa kong, ka hebat jih di Aceh. Sigohlom lôn peusampoe beurita nyoe, peue nyang ingin lôn sampaikan, mari geutanyoe meudoa di mana syedara geutanyoe Irwandi Yusuf, Gubernur Aceh nyang ka nonaktif, teungoh sakét. Nyan meunurot info nyang lôn baca lewat media medsos, bahwa beliau teungoh sakét. Mari kita meudoa semoga beliau diberi kesehatan kembali, disembuhkan, dijauhkan dari segala penyakit. Nyoe bék neuanggap lôn adalah ureuëng Irwandi, ureuëng nyang dibi keutumpôk lé Irwandi, ureuëng nyang dibi jabatan lé Irwandi, ureuëng nyang dibi proyek, lôn demi Allah. Lôn hana urusan deungon proyek dan jabatan, dan lôn hana pernah dibi sapeue oleh Irwandi. Tapi nyang lôn sampaikan nyoe adalah sebagai lôn aneuk manusia bansa Aceh nyang prihatin sebagai sesama aneuk bansa nyang teungoh sakét uroe nyoe. Nyoe neumat haba lôn. Lôn hana meuteumé sapeue ngon Irwandi, baik periode phon maupun periode dua. Tapi lôn di garis depan membela kebenaran. Karena uroe nyoe nyang peureulée lôn lanjutkan adalah PLT nyoe sangat zalim. Nyan dub ka treb Irwandi di dalam penjara, meusigoe gohlom dijunguk. Bék tapeugah ditanggung biaya-biaya peue mantong nyang menyangkut deungon sakét Irwandi dan seterusnya. Nyoe hana peureulée lôn peupanyang hai nyoe, tapi hanya lôn bi thée mantong bahwa lôn himbau kepada aneuk bansa, bansa Aceh, apapun Irwandi, dia telah berbuat untuk Aceh semampu beliau, sudah pernah berbuat. Apapun beliau dan menyangkut dengan kondisi Aceh uroe nyoe, baik nyan perjuangan, hana peue tapeusalah keu Irwandi. Nyoe nyang peureulée lôn peugah uroe nyoe. Karena Irwandi hanya sekedar sebagai gubernur yang pernah menjalankan periode phon sampai 3 thon sukses, dan thon keupeuet digoyang dan seterusnya, akhé jih Irwandi tidak bisa melanjutkan program-program terbaik untuk bangsa Aceh. Nyoe kon lôn bicara tentang Irwandi seubeutôi jih. Tapi nyoe lôn peusampoe informasi mantong. Syedara-syedara lôn bansa Aceh, uroe nyoe wajéb peuleumah droe, baik nyan mahasiswa, aneuk-aneuk lôn, peuleumah droe. Geutanyoe uroe nyoe hanjeuet tabiarkan sidroe-droe peumimpin nyang sangat zalim, nyang lupa daratan, nyang hana jiteupeue droe, bahwa deungon jeuet jih sibagai PLT uroe nyoe, nyoe karena perjuangan geutanyoe untuk mengangkat jih dari lubang-lubang nyang hana bermakna jih, dari ruhuem-ruhuem nyang hana bermakna jih. Uroe nyoe ka terangkat jih di PLT, tapi sombong, angkuh. Nyoe nyang hanjeuet tateurimong, syedara-syedara lôn. Meunan cit keupada syedara-syedara lôn laén nyang peutinggi-peutinggi GAM, nyang jajaran-jajaran peutinggi GAM, nyang sikawan seutia seulama nyoe, gohlom pernah tampil untuk menjenguk Irwandi. Nyoe ban ka keuadaan di Aceh, syedara-syedara lôn. Nyoe ban keuh leumah ka, bahwa uroe nyoe nyang dipike hanya jabatan, nyang dipike hanya untuk cok péng ateueh perdamaian tersebut. Teutapi untuk kebersamaan nyoe jiôh that ka hana lé, syedara-syedara lôn. Maka ukeue mari geutanyoe bersama-sama tabentuk keukuatan rakyat. Tapeudong keukuatan rakyat. Seumoga beutôi-beutôi beu-ék takeumbalikan maruah Aceh nyang ka teuinjak-injak uroe nyoe, nyang ka jatuh di dalam ateueh keukuasaan awak nyoe uroe nyoe. Nyoe keuh uroe nyoe jeuet keu peulajaran bagi geutanyoe. Dan hana peue lé tapiléh ureuëng-ureuëng nyang zalim seulama nyoe, nyang hana pro keupeuntingan rakyat, nyang hana pro keupeuntingan peujuangan, nyang hana pro untuk aneuk yatim dan janda, nyang hana pro keupada GAM-GAM di lapangan uroe nyoe nyang meusipreuk hana soe tanggung jaweueb. Nyoe nyang peureulée lôn peuseumah. Nyoe kon meuklaim, kon meungecam, tapi menyampaikan hal yang benar harus lôn sampaikan apapun resiko jih. Nyoe syedara-syedara lôn, lôn hana lé lôn keucam, tapi nyoe lôn peusampaikan nyoe ban keujadian nyang real teuhadab Aceh uroe nyoe. Maka syedara-syedara lôn mandum, nyoe bék neupiôh, walaupun dianggab geutanyoe ka leumoh, ka ék dipeuleumoh oleh PLT uroe nyoe, tapi Allah leubeh maha kuasa daripada jih, syedara-syedara lôn. Maka lôn himbau keupada ulama, teungku dayah, santri, mahasiswa, GAM-GAM di lapangan nyang hana teukontaminasi deungon keujahatan dan mafia di Aceh nyoe. Bangkét, beudôh, peusaboh droe untuk tapeuleumah bak donya, tapeuleumah bak nasional bahwa geutanyoe mantong na keukuatan, rakyat mantong beukuasa di Aceh. Hana peue dijak goyang, hana peue dijak jatuhkan seumangat geutanyoe lé PLT. Uroe nyoe keutika rakyat nyang beudôh, rakyat nyang bangkét, hana peue ka cuba-cuba. Maka dasar nyoe lôn himbau keupada droe mandum, lôn siap di garis depan untuk melengsérkan peumimpin-peumimpin zalim di Aceh. Nyoe nyang peureulée lôn peusampoe bak droe mandum syedara-syedara lôn. Nyoe bék sagai patah seumangat, neukeumpôi laju, lambat laun geutanyoe harôh beusatu. Nyoe lôn himbau keupada syedara lôn KPA, nyang uroe nyoe droe sibagai KPA, tapi droe beuneuteupeu nyan anggota GAM. Walaupun nyan di dalam KPA uroe nyoe ka digantoe KPA, kon lé diseubut GAM, tapi droeneuh ureuëng anggota GAM nyang pernah diseugan dihargai donya. Uroe nyoe bék sampai neulai-lai. Bék lé neuikot keumandu-keumandu nyang meuleumahkan seumangat maruah bansa. Nyoe neuingat syedara-syedara lôn. Meunan cit anggota di partai, partai lokal khusus jih. Nyoe droeneuh meunan cit nyang na di dalam partai nyan, mayoritas droeneuh anggota-anggota GAM awai. Tapi uroe nyoe droe harôh beusikap nyang kritis bersama-sama rakyat untuk menggusur dan untuk melengsérkan si PLT seucepat jih. Nyan keutika untuk DPRA hana meulanjutkan peue nyang ka disampaikan dalam padub-padub minggu nyang awai, bahwa ka disetujui 55 droe anggota dewan ka setuju untuk meuinterpelasi atau meumakzulkan si PLT, hana dilanjutkan, maka geudong dewan harôh disegel, hanjeuet lé tamong sidroe-droe ureuëng sinan. Nyoe nyang peureulée disampaikan uroe nyoe, nyoe adalah video kreueh, tapi kon video meungecam. Nyoe video untuk beutôi-beutôi rakyat harôh beuseumangat keumbali. Demikianlah, saleuem peumulia lôn keu droe mandum hana keucuali KPA, anggota GAM, TNA inong agam, ulama, teungku dayah, santri, mahasiswa, mandum elemen hana keucuali. Hana keucuali beusatu padu tunjukkan geutanyoe mantong na di Aceh. Tunjukkan geutanyoe bansa nyang hanjeuet dizalimi oleh siapa pun. Tunjukkan bansa geutanyoe nyang hana pri-pri beujuang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.